Okay. Kenep lo. Nephan nangthan angui ayo. Ya, tak peme meja masih non rik tarik no si le ya. Oh, ya. Tak peme meja ya. Kam klap semua lah. Kam klem peme. Kam klem peme, klem peme nai. Ya. Le bi ponchom, bi ponchom ni. Ama hedi. Lapa pithu det ni ta ho. Anke ho orman ko. Kala. Ini thorsi det ni, var ve det ni ta ho. Rongkhang aso lang, Rongkhang aso. Si atum dak Dhansiri MAC constituency area angbong, Aru Nongchingdi akam ako chengthulo. Pini chot kali arnisi heta dolo, ako dothubomjilang, la Aru Vosik Jakhong an ke dothubomjilang. Nelitum la keklem-i ke kachepeklang pu aphan kali. Eson abang ning oi alam, Karbi atum ke non ke sai katiki pulote katherak, lake therak meme akam pusi kitin. Habang akhei atum ke lake kabahaduri akam pusi halatum matha. Neli Punjab kedo ahut khetiok atum, sai katiki atum, tovar ta officer atum aphanta gari pen kepon ahut ta bang pekpe. Khetiok atum ke hadak ke. Kepekpe athema halatum si jat ta kaproduce lo ke, pu produce pu, mane kapechon lo ke. Sang ta sok ta halatum si kapechon lo ke, halatum kheti klemkle te la officer, businessman atum ta business ta klem athai avedetji. Pen cho ta cho longledetji. Choche ta kethi ta kethipo, kevir ta kevirpo. Lapen adet kheti jongsi cheklemkle pulo tangte lake edet ke kevirlo. Non Karbi Anglong kevir-i ta eson ke Karbi atum amethang arit, amethang ahidi along amethang kam klemkle, bang aphan bhara pi-et. Amethang ke ha kachongdat dam. Therak meme akam si chongdat damthu ha Kerala, Chennai, bethe. Hadak si ban si kedodap. Hala abang therak ri. Seta dak amethang ahidi kam cheklem ke therak thupik. Lake kilu apotlo. Lasi nelitum APHLC atum ke Karbi atum aphan kapere akam lok si keklem, kapachini akam lok. Lasi kheti klemkle te elongri cherai un-e. Kheti keklem helo ke cherai nangpo, lapen de dukan kedo lason ni. Karbi atum ke dukan along kangni ta therak o, jasemet risomar o karjang atum ke. Dukan do ta AC do pen, glass fitting pen, angtur lipstick chivit lir chivit lir, lapuson abang ke do ingtung. Seta son adukan ke ninghok elong vervedet. Bang Bongali Bihari atum, itum aphan nangchodet ke grocery adukan. la kecho ahormu, kerosene, jangthu, sang, phurui the kejor adukan loksi halatum keklem. Lapen ke stationery adukan pini si halatum kedo. Itum abang kedo haihe, labang katherak. Nelitum, neli longle along ta dolo Karbi atum. Amat hala ta pang-e pikpik kedo ko ke. Pang-e lo nge, kapang-e lok ke kopusi ke-unpo ma. Amatsi adukan ta klem thekthedetlo, amethang ta ha, konane, non chongvirjuilo avedetlo. Nonsi ilitum Karbi atum ke chongvirpiklo. Non election ahut ta bang 45,000 bak do a-Karbi atum. Dak pen ha Kerala, Bangalore, Delhi, Maharashtra bethe chongvir damlo. Halatum election ahut non vote nangpidun longledetlo. Kevangji akhoros anta ave halatum. Kopisi kedam nangji ma hadak. Kevangji akhoros anta ave pulote pi ale si kedolang ma. Amat bang ke keche atum ke ilitum a-vote, ilitum ke vote ingthan nang pusi pubom bodi. Halatum abang ke lason Karbi atum aphan ha nani pon-et pen bang amen ingthan thu-etlo bang ai, keklem thu, keche atum abang ke itum aphan. Non amen ta delete veret, voter list along pen ta. Ili kehangjo, amen ingthan nang pubom. Bang halatum chepahemphu thip amat, amen ta itum amen ke bang ingthan thu-etlo. Itum abang pu amen ingthan lote, chechok chethengpo, hur chodutpo, ron dokokpo pu bodi. Non halatum ilitum amen ingthan thu-et ta itum ron ta ave, chechok ta chechokche, jok ta aning ta kangke, aning ta thithe. Lake kachinine apotlo. Lasi non nelitum ke kipu, Karbi kedo-an atum, inglong arat akaprek do mai pudam jokphlot bang klem-olo. Dimasa atum pote seletpik. Lasi la kaselet akhei atum aphansi jasemet pulo. Kheti klempik nangpo, inglong arit tame, thoi arit tame. La Diphu adung arei, hidi var huphap, kheti klemkle lang ave pu pathelok amat. Laheihui adim anta klemlap nangji. Therak meme khangjang laheihui. Keklem lote klem ta klem thu peme nangji. Bap ketak pulote bap ketak thu peme nangji. Taktedet amat or tekang thip lapu abang keklem nangnelo. Lahelo itum keklem nangji lasi. Non APHLC keklem ke lahelo. Aphrang ke ilitum kecho aphan ke hem, kecho aphan ke dovek nanglang. Sang abang ke dovek nanglang. Akaprek le pupe sita. Lasi la keklem un nangji pu kemangsi nelitum APHLC pen la Arun Nongchingdi klemlo. Kardom.